Vamos a abrir nuestra segunda bola de nuestro paquete del refri de Mini Fridge de la línea Mini Brands. Veamos qué sorpresas nos salen hoy. Uy, es un poco complicado abrir estas bolas. Tiene doble capa de envoltura. Esto hace que su contenido llegue intacto. Ahora sí, veamos qué sorpresas encontraremos dentro de nuestra bola. Como pueden ver, contiene varias bolsitas. Abriremos cada una de ellas para ver qué nos encontramos. ¡Oh! ¡Wow! Tenemos el imán de huevo estrellado. En nuestra primer bolsita encontramos otra pizza. Anteriormente ya me había salido una pizza, pero veamos ahora de qué sabor. Si ahora tenemos el sabor de queso, esta pizza no la teníamos. Ahora hablamos del siguiente paquete. ¿Qué es esto? ¡Oh sí! Es el tiramisú, uno de los más deseados. Pronto les comparto otro video preparándolo. Ahora abramos la siguiente bolsita. ¡Oh! Si nos salió unos pretzels, me encantan. Ok, continuemos con la siguiente. ¿Qué tenemos por aquí? ¿O la leche? Muy bien. Seguiremos llenando nuestro refri y ahora a ver, abramos esta bolsita que se ve que contiene algo más grande y que nos salió. ¡Oh! Sí, Panda Express, otro de los más deseados. Nos encanta Panda Express. Y a ver, nuestra última bolsita. Tenemos una kombucha deli. Ahora a meter todo al refri. ¡Nos vemos! La